Maangi. Job Maangi mbuya mono ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana nere Job Maangi igo bono omong'ina omo omotakanwa korwa ase ensemo ya Mosocho eyio gotoka ase ekaunti ya Kisii bono aganirie Abasamaria abaya gwesokia na konyara komokonya eri gosira omwana oyo obwate omochando ezi konyara kogenderera namasomo Omwana oye bono nigo agoteba aase amatuko a bwango iga achakire kobasoka oborere agoteba ataiboretwe naborobwo. Igo bono okomoira esukuru na koenderera namasomo aye nigo yabeire omochando omonene aase aganiri obokonyi bwa bwango. Inche amarieta ane nkorokwa Mary Moraa Monari, nigo nere Nyabigena, Mosocho. Bono mbwate omochando. Omonene sana omwana oyo iga agocha obasoka, otoka ande onsi ase agochia. Bono ngacha nkagamba na omonyagitari, omonyagitari akamobeka akamobeka rende ulemavu, bakamorikera bakamoprepare agasoa ulemavu ekiagera naumiete iga iga. Ase naro iga aumiete, ekagera akarorekana a mentally abwate omochando bwa obongo. Bono obokonyi bwamborire ekiagera buna are iga, iga nko agocha obasoka nanya gokurura nanya gokurura ngonchokana nere chinchera mpaka bono narosire gonchokana chinchera, ekero nchibeka naigure ng'a narosire. Abanto bamokonyire osomire esukuru ekorokwa Sikri, osomire chitamu isato, agosomera amagoko ya abanto, onde omokonye ishirini, onde omokonye hamsini, nagenderete gosoma. Bono atarakora esukuru yaye gaki nasabe ase abanchi ba Nyasae, na baria bonsi pi bakoenda ekanisa, gaki chinkoro mokunwe chinkoro chiaino, mokonye omomura oyo, nonye mbaria ba bakoboria oborai, nabo bakobeka amaboko abo iga iga, nsa chinde Nyasae oria ore moyo, Nyasae oria omogerete are moyo, nabo agokuna chinkoro chiaino, momokonye. In fact omwana oyo nondiria kende kiamonyora tango nabo mwateba ng'aki tiga togende sobo Geoffrey. Lakini rende kare moyo iga gaki motakomokonya akore esukuru yaye. Igo tokorara enyomba eyemo, iga akorara ero, na inche narara nyomba ime. Esauri oboremeru tobwate ase omochie oyio na obokong'u, ntobwate oboremeru rende, ninche omoibori omogaka ninche omoibori inche bieka, ise egasirete, ise nere nabo anchandete igo mpaka agasira. Bono gaki nabasaba gaki abarai mwensi pi. Abarai mwensi pi baria Nyasae akobakuna chinkoro, nainwe Nyasae natagete abakune nainwe mosoe chiofisi. Nabasabera ng'a chiofisi nabo mogosoa Nyasae nkobaraa are, nainwe karakonye oyo ase mokonyara gaki, ase ogwancha kwaino. Anasaba namabera, anasaba nkorera amache ang'ereire, ngotara ase atambe amagoro. Mbuya mono gaki. Inche bwone mosoche maate, omwana nere oyo ntagete gokonya ase aumiete niga. Aumiete iga agatwara mental problem, gaki anabasaba, gaki anasaba nonye nonye momoima nonye ong'ira, bonsi pi abarai baria mokoboria, gaki konya omwana oyo, igo Nyasaye mwakonya.